Культура министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал Чӑваш Енре Ҫӗнӗ ҫул тата Раштав уявӗсемпе ҫыхӑннӑ пин ытла ӗҫ-пуҫ ирттермелле. Вӗсем хуласенчи керменсенче кӑна мар, ялти клубсемпе библиотекӑсенче, ҫавӑн пекех музейсенче те пулмалла. Паллах, профессиллӗ театрсем те уява тӗплӗ хатӗрленнӗ. Чӑваш академи драма театрӗ, сӑмахран, кӑҫал ашшӗ-амӑшӗпе ачисем валли «Сысна ҫурипе лӗпӗш» юмах хатӗрленӗ. «Сысна ҫурипе лӗпӗш» пьеса авторӗ Александр Пӑртта. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ ку ӗҫе ахальтен мар суйласа илнӗ. Культура министерстви ҫыравҫӑсем хушшинче йӗркеленӗ конкурсра ку произведени чи лайӑххисен шутне кӗнӗ. Спектакль вырӑсла. Ҫав вӑхӑтрах тумсене чӑваш эрешӗсемпе илемлетнӗ. Ҫӗнӗ постановка совет тапхӑрӗнчи мультфильмсемпе юмахсен ӑшӑлӑхне аса илтерӗ. Хальхи вӑхӑтри ачасене ҫав тасалӑха кӗртсе ярса хӑйсен юратнӑ ют ҫӗршыв сӑнарӗсенчен уйӑрса, вӗсене гаджетсенчен уйӑрса хамӑрӑн Раҫҫей чӑваш автанӗ, лӗпӗшӗ, сысна ҫурийӗ, унта ӗни пур, ҫавӑн пек персонажсем патне ҫывӑхлатас килчӗ. Юмахра Хрюша сысна ҫурипе Серебринка лӗпӗш хушшинче туслӑх ҫуралать. Нӑрик-нӑрик лӗпӗш пек ҫунат сарса вӗҫме ӗмӗтленет. Анчах та темӗн те пӗлекен автанпа чӑх сысна ҫурине ура хурса пыраҫҫӗ. Лару-тӑрӑва Жужу пыл хурчӗ ҫӑлса хӑварать. Ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерстви тӑрӑшнипе премьерӑна чи малтанах нумай ачаллӑ тата йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьесем хакларӗҫ. Ҫак уявсене 1500 ача хутшӑнать. Вӗсене пурне те парнесем парнелетпӗр. Ҫак уявсене кашни район, кашни республика, хулари ачасем хутшӑнаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле республикӑра 10 000 ытла йывӑр лару-тӑрӑва ҫакланнӑ ача республика Пуҫлӑхӗн парнине тивӗҫлӗ пулать. Спектакль ӑнӑҫлӑ пулса тухнине куракансем те ҫирӗплетрӗҫ. Мана тӗрӗссипе каласассӑн, ку юмахра питӗ вылякансем, артистсем килӗшрӗҫ, кӑмӑла кайрӗҫ. Юлташлӑх пулмашкӑн хирӗҫмелле мар, яланах пӗр ҫемьере, пӗр хутшӑнура туслӑ пурӑнма пӗлтерчӗ. Хрюша тӗп персонаж ӗнтӗ, чунӗ ҫемҫе, ырӑ. Ҫав япала ачасене питӗ килӗшрӗ пек туйӑнчӗ мана. Ачасем ал чупсах ларчӗҫ. Ҫак юмах ман шутпа усӑллӑ. Мӗншӗн тесен вӑл ырра вӗрентет. Курман япалана асӑрхама, илеме курма вӗрентет. Туслӑх яланах вӑл малта, пӗр-пӗрне пӗрлештерет. Залра юмах пӑхнӑ хыҫҫӑн уяв фойене куҫрӗ. Ачасем Ҫӗнӗ ҫулӑн тӗп сӑнарӗсемпе вӑйӑ картинче ҫаврӑнчӗҫ. Хӗл Мучипе Юрпикерен пылак кучченеҫсем тивӗҫрӗҫ. Кун пек уявсем театрта кӑрлач уйӑхӗн 8-мӗшӗччен пырӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Игорь Зверев.